Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapayamba na imitu yake. Bungwe la MISA Malawi ladzudzula anthu ena omwe achitirira za mtopola mkulu wa MBC ya George Kasakula. Boma litangiza za mmene lingagwirisire ntchito miyala ya mtengo wapatali. Nkhani zina ana 39 mwa 100 aliwonse ali ndi vuto lonyenchera mboma la Chikwawa. Tindizi komanso nkhani zina zambiri. MISA Malawi ladzudzula mchitidwe wa anthu ena omwe amenya komanso kukakamiza mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation a George Kasakula kupepesa kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika atakamba kwa news pa nthawi yokopa anthu pachisankho. Anthu omwe akuganizira kuti ndi otsatira chipani cha Democratic Progressive ati anachita izi mmawa wa dzulo kukwacha mu mzinda wa Blantyre komwe anakakamiza Kasakula kupepesa pakanema wa MBC. Mkalata omwe asayinira ndi mkulu wa bungweli a Gordon Matonga zomwe zachitikazi zikupereka chiopsezo kwa atolankhani ndipo ndizosayenera ulamuliro wa zipani zambiri. Bungweli latinso lalankhula ndi mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Peter Mkito omwe adzudzula mchitidwewu. Nayo nduna yoona za mdziko wa Africa Ngata yati ionetsetsa kuti ogwira ntchito ku MBC alandire chitetezo chokwanira kutsatira izi. Bungwe la Japan International Cooperation Agency JICA lalangiza boma la Malawi kuti liyike chiwiri chopanga ndondomeko zolimbikitsa kupanga katundu kuchokera ku miyala ya mtengo wapatali. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la JICA Aishitaka Hosoi ati utsogoleri wabwino umathandizira kutsogolo ntchitozi. Iwo alankhula izi ku Blantyre pa maphunziro apadera amene bungweli linakonzera ophunzira komanso akatswiri azamigodi msukulu za kwachenjede za dziko lino. Daniel Zimba walemba ripoti. Aishitaka Hosoi ati dziko la Malawi likufunikira ndondomeko ndi malamulo othyakuka okhudza za migodi omwe ati angathandizire kuchulukitsa phindu limene dziko lino limapeza ku miyala yake ya mtengo wapatali. Hosoi ati bungwe la Japanese International Cooperation Agency JICA lipitiriza kuthandiziranso dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Tikupitiriza kuthandiza dziko la Malawi ku nkhani yokhudza miyala ya mtengo wapatali. Koma malamulo ndondomeko zoyendetsera gawoli ndi zofunikira kwambiri. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya Mubas a Bennett Mkandawire ati sukuluyi yapindula ndi maphunzirowa pamenenso ili ndi chikonzero choyamba ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali yotchedwa lime yomwe ati azidzapangiranso katundu monga simenti m'boma la Balaka. Mambo umenewo ndofunikira kwambiri umachedwa JICA chair kapenanso mnjira ina tinganene kuti ngati seminar momwenso makhala anthu ena amene amabwera ndi public lecture kuunikira mmene tingapitisire pasogolo nkhani ya migodi. Pamaphunzirowa panali ophunzira komanso akatswiri azamigodi kuchokera ku sukulu za Mubas, Mast ndi Luwana mwazina. Akuluakulu ona ntchito za umoyo mboma la Chikwawa ati 39 mwa 100 aliwonse ali ndi vuto lonyenchera mbomali. Malinga ni mkulu ona zakadyedwe koyenera komanso matenda a AIDS ku khonsolo ya bomali ya Chifundo Manunga kusatsatira uphungu oyenera ndiko kukolezera futoli. Emmanuel Chilemba walemba ripoti lomwe awerenga ndi Daniel Zimba. Poyankhula pamwambo wokumbukira sabata yoyamwitsa ana mwakathithi omwe unachitika mbomali, Amanonga anapereka chitsanzo cha amayi ena omwe ati kupatula mkaka wa m'mawere amaperekanso zakudya zina kwa ana osapyola miyezi 6 Iwo adzudzula izi ponena kuti mkaka wa m'mawere ndi chakudya chokhacho chomwe mmakhala zinthu zofunikira kuthanzira mwana. Ngakhale timayang'ana msinkhu komanso timakhaso tikuyang'ana za ubongo wawo kuti kodi ubongo wawo ukupanga develop bwanji. So ana amene ali opinimbirawa ndi amene amakhala kuti nzeru zawo zimakhala zoperewera ku skulu ndi kuti azingobwereza matenda amagwira nsanga komanso kusogolo samazakhala nzika zodalirika. Nde zimene zimachitisa zonsezi ndi timayambira nkhani yokhuzana ndi kuyamwisa kuti kodi mwana wayamwa motani. Ife timanena kuti mwana ayamwisidwe mwakathithi osampasa chilichonse kupatula mankhwala miyezi 6 yoyambirira.
akakwanisa miyezi 6 timatazimuyamwisabe mpaka na zaka ziwiri kwina kwakumpasa zakudya zina. So zinthu ngati zimene. Kumbali yake mmodzi wa anamwino oona za chisamaliro cha wana pa chipatala cha Mbomali Alinda Gula Imfa atsindika zakufunika kuti olemba ntchito anzawo adzipereka chuti cha masiku okwanira kwa ogwira ntchito yawo achizimayi omwe angobereka kumene kuti azitha kukhala ndi nthawi yokwanira yosamalira ana awo. Imeneyi timafunisisa itaonjezeredwa chifukwa choti monga momwe tonse tikudziwira chakudya chokhacho chomwe mwana akuyenera kuti alandire ndi mkaka wa mawere basi osaphatikiziraponso chakudya china chilichonse kufika atafika miyezi 6. Komanso tikufunisisa kuti amayi azitha kukhazikika nthawi yayitali ndi mwana paja tonse tikudziwa zokuti mwana ndi mayi akakhala kuti akuyamwitsana zimathandiziranso kuti ubale wawo ukhale wabwino. Takambaponso apa kuti kuyamwitsa mkaka wa mawere kumathandizira zokuti ubongo wa mwana ukhale mtimake. Ife tikufuna tizakhale ndi nzika zodalirika za mawa. Mwambowu unachitika pamutu wonena kuti sankhani kuyamwitsa, khazikitsani ndondomeko zothandiza amayi kuyamwitsa mkaka wa mawere. Izi zikudza pamene chiwerengero cha amayi omwe amayamwitsa mwakathithi ana awo osakwana miyezi 6 chatsika mdziko muno kuchoka pa 72 pa amayi 100 aliwonse mchaka cha 2010 kufika pa amayi 60 okha pa amayi 100 aliwonse mchaka cha 2024. Bungwe la Vision Fund latipitiriza kuthandiza anthu ndi ngongole pofuna kutukula miyoyo yawo. Mmodzi wa akuluakulu kubungweli Nkhankhu Ng'oma wanena izi pomwe atayendera mmodzi mwa anthu omwe akhala akutenga ngongole kubungweli kwa zaka zochuluka Serwin Thindwa mu mzinda wa Lilongwe. Ang'oma akufotokoza. Tinayi ndi ma customer tayangana mu program athu kuti tinawo mwina 85 Malawi yonse ino amene akukwanirisa zimene tikamba pano kwa zoti akhala kutenga ngongole 13 kufika 15 times okuti akhanafe ndithu kwa nthawi yayitali ndipo akhala kubweza bwinobwino ngongolezo ndi amene timapanga liwodi pa tsiku la lero tinatungulira kuno tsogolo muno tipitirizaso kuzungulira Malawi yonse uno tapange onse athokoze ndi magiveaway amene tikuperekanso. Kumbali yawo Athindwa ati apindula kwambiri ndi ndondomekoyi. Iwo Vision Fund chifukwa mwina pauti amasindasinda amapanga transfer amene anandiyamba nawo kalekale kuti azandione panopo akaona kusiyana kutali ndisa mnyumba amene ndinagula ndisambirimbizwa tisinenganene plus soni manyumba amene namanga awiri moti najambula ku Vision Fund komwe kwa maziwa aya nipindulira zambiri kwa basi sananga moti ndikunena pano ananga hose ali maskulu koma chiyambire kuti nitenge ku Vision Fund sindikuona sofuto lina lililose koma so sinenganene kuti amandivuta ndi machedwesa nthawi zina chukwa amandilembera madeta amzibweza mwina pa 5 ikamapeza kuti ndabweza pa 15 amango ndikomsa kuti msayiwale kubweza ngongole koma sinaonepo futo lina lililose. Vivo Energy Malawi mugwirizana ndi bungwe la Rotary Club Blantyre akhazikitsa ntchito yofalitsa uthenga okhuza nthenda ya kansa ya mawere. Ntchitoyi ayikhazikitsa mu mzinda wa Blantyre ndipo ati ilimbikitsa anthu maka amayi kukayezetsa matendawa akaona zizindikiro. Veronica Kafumphe wadzandiripoti. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi mtsogoleri wa Vivo Energy Malawi a Joseph Kering anati kampani yawo ikuzindikira udindo wake womwe ndi kuthandiza anthu ndipo ikufuna kubweretsa kusintha kwabwino pothandiza kudziwitsa anthu za nthenda ya kansa ya mawere. Kotero akukhazikitsa mapampu amafuta mu malo 9 muno Malawi. Kafukufukuonesa kuti amamwalira mwansanga chifoti kansa imazindikira mochedwa. Ife taona chimene chinoona zoti tikuzokhala nawo mbali imodzi yowaziwisa anthu kuti kuli nthenda imene ya kansa komanso nazo anthu akadziwa za nthenda imene mwansanga pamakhala chiyembekezo takhoza kuchira olakoza kuchepesa mphamvu ya. Potsimikizira ntchitoyi mtsogoleri wa zochitika za umoyo Dr. Yota Mumoyo anati kansa ya mawere ndi imodzi mwa kansa zisanu zomwe zikuvutitsa anthu ambiri muno ku Malawi maka azimayi. Choncho unduna wa za umoyo ukugwira ntchito ndi mabungwe monga Vivo Energy kuti adzutse chidwi komanso kupititsa patsogolo kuzindikira ndi kuchiza matendawa. Kansa kuperuka kwake ndikofunikira kuyambira pakhomo kumene anthu amakhala malo a ntchito ndi m'mabizinesi. Boma limayika chidwi kufunisisa kuti uthenga okhuzana ndi kansa kuphatikiza kansa ya mawere uzikafikira anthu m'makomo mwawo ndi m'madera amene amakhala
chifukwa kumeneko ndi kumene angadziwe mwansanga za vuto limene lilipo pathupi pawo. Vivo Energy ikulimbikitsa anthu kuti athandizire pa ntchitoyi. Ophunzira 150 apasukulu yakamunzu vocational training and rehabilitation komanso Bangwe Factory atsiriza maphunziro aluso lamanja pasukuluzi. Mwambo unachitikira mboma la Chiradzulu. Miriam Mlaha olemba ripoti lomwe awerenga Veronica Kafumpe. Tupepeseka mpakolephera opasani ripoti limenelo koma bungwe la Center for Civil Society Strengthening CCSS latindira kukhutira ndi mmene magulu omenyera ufulu wa anthu akugwirira ntchito yawo mboma la Nkhorakota. Polankhula pakutha pa maphunziro amasiku awiri ndi maguluwa, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Ashina Majawa ati maguluwa omwe ndi kuphatikiza apatolankhani ali ndi ntchito yoteteza ufulu wa anthu ndipo zomwe apeza zikusonyeza kuti zinthu zikuyenda bwino. Amajawa analankhula ndi Innocent Chunga. Tikuchitabe bwino, tikuyesetsa sikuti takhaliratu pa zero kapena amuna tachita bwino kwambiri koma tikuyesetsa ndithu ntchito ikugwirika ndipo pali progress imene ikuchitika. Then ngonenetsabe kuti masesozi amene tili kuno ku Malawi kapena kuno ku Nkhotakota tipitirizebe kugwira ntchito imene yopititsa patsogolo ufulu wa chibadwidwe. Makamaka ufulu umene wotengapo mbali pa zochitika mdziko komanso kuyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko zimene zimatikhudza ife ngati nzika za Malawi. Kukhudzidwa kwa magulu amenewa ndikokhudza ndithu chitukuko cha dziko chifukwa chakuti timakhulupirira kuti dziko liyende bwino wina aliyense akuyenera kutengapo mbali. So kutengapo mbali kwake kukuyenera kuti ife ngati nzika za Malawi titengepo mbali pa kuchita zinthu zathu moyenerera. Komanso ngati munthu atiphwanyira ufulu wathu pali mabungwe kapena maofesi osiyanasiyana amene nawonso atengepo mbali kuti ufulu waphwanyiridwa uja uchitike kanthu. Chifukwa kuti ufulu ukaphwanyidwa timakhulupirira zoti chitukukoso cha dziko chimakhudzika. Then ngati apolisi, ngati a judiciary, ngati mwina a legal aid akutengapo mbali kuthandizira nzika za Malawi ufulu wawo ukaphwanyidwa. Kusenza kuti akutetezanso chitukuko cha dziko. Chifukwa ngati munthu ufulu wako waphwanyiridwa zimakhalabe zovuta kuti ukatenge nawo mbali pa chitukuko cha dziko. Abackson Kandiero ndi mmodzi wa anthu omwe achita nawo maphunzirowa. Atithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti ndi maphunziro amene amafuna kuona kunena kuti maufulu anthu madera ndi ma community imene timakhala maufuluwo akulemekezeka. Palibe wina aliyense amene akuphwanyira ufulu zake. Komanso kuonetsetsa kunena kuti pali kulemekezana kuti anthu akhale ndi mwayi, akhale ndi ufulu otenga nawo mbali pa zochitika zina zilizonse za ndira mwawo. Kaya ndi zinthu zokhudza zisankho, kaya ndi zinthu zokhudza kutenga nawo mbali kukhala atsogoleri, kaya ndi zinthu zofuna kupanga adende pa meeting osiyanasiyana, zinthu zofuna kuona kuti chilungamo chikuchitika. So anthu adziwa zonena kuchita. Ngati polisi ayembekezere kunena kuti tionetsetsa kunena kuti wina aliyense ufulu wake ukulemekezeka. Tionetsetsa kunena kuti wina aliyense akutsatira malamulo. Human rights ali mu constitution ya dziko la Malawi. Chapter 14 chimene chili timati Bill of Rights. So tionetsetsa kunena kuti maufulu amenewo kukhala kuti ndi mbali imodzi ya malamulo akulu, wina aliyense alemekeze, wina aliyense atsatire, asapezeke wina ooneka kunena kuti sakutsatira ma rights amene. Tipitiriza opasirani nkhanizi mungatha kuonera izi. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Right, camera, action, put your mind
wherever you are, whatever your reason. It's on SuperSport all season long. Available on DSTV and GoTV. popitiriza nkhanizi mbusa wa Chikondi Foundation kuchokera mdziko la America Awescan wapereka galimoto yothandizira kuthimisa moto kubwalo la ndege la Kamuzu. Akana ati galimotoli lithandiza kupititsa ntchito za bwaloli patsogolo. Muzi wakuluakulu kwa Airport Development Limited a Brian Musa wayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Kubwera kwa galimoto imeneyi zithandizira kuti ngakhale tatita chitabu withdraw galimoto kuti ipite tikayipanga service category tikunena ichi sitani imeneyi sisika ikhalipobe. So it means kuti anzathu amene amabweretsa ndege zawo muziko muno kubwera pano pa airport ya Kamuzu kapenanso kupita kuja kwa International Airport sakhala kulubwalubwa kapena kugenza moti asina equipment. Bungwe la Mary's Mills ati ndi khumbo lofuna kupititsa patsogolo maphunziro a msukulu za primary popereka ufa wa phala msukuluzi. Mkulu woyang'anira maprogramu kubungweli Janet Nigeria Mangomba wanena izi pamwambo wokumbukira tsiku la phala omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Lingadzi mboma la Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Clever Mwale. Zikutengera community yonse kutengapo mbali kuti ntchito imeneyi. Amwangomba anati ndikofunika kuti amalawi azindikire kuti phala ndi lofunika popeza lili ndi mphamvu yolimbikitsa ophunzira kuti akhale ndi chidwi pa maphunziro awo komanso kuchepetsa mavuto a njala. Phala limathandizira kumbali ya skulu kuti ana akhale ndi chidwi chopita ku skulu angakhale kuti kunyumba kuti akhala kuti kulibe chakudya. Pogwirizana ndi Amwangomba, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Lingadzi Antundu Watha Sankhulani anati sukulu yawo ndi mboni ya ubwino wa phala popeza ana ochuluka akhala akuphunzira pa sukuluyi kuyambira pomwe programu ya phala inakhazikitsidwa mchaka cha 2018. Phala limeneli lili kuthandiza kwambiri ana sukulu makamaka olawirira kuna ku sukulu komanso kusajomba komanso ana kusasira sukulu pachira. Komanso chosangalatsa kwambiri ana ambiri amakhala tcheru kwambiri amamvetsera mkalasi chifukwa chokuti adya phala ngakhala aphunzitsa adutsitsako maphunzitsa chakumadzulo koma zimawathandiza ana kuti azipitiriza kumvetsera. Maureen Maguza Tembo omwe anayimira unduna wa maphunziro a primary ndi secondary anayamikira bungwe la Mary's Mills ponena kuti ntchito yogawa phala ndi gwero la maphunziro opambana omwe angakonze nzika zabwino. Iwo anatinso ndi khumbo la boma kufikira masukulu onse mdziko muno ndi phala kuti alimbikitse ndi kuphunzitsa ana ochuluka. Mwana akuyenera alandire chakudya choti chili ndi nutrients okwanira komanso mu nthawi yake. Chakudya chimenechi chimathandizira pamene makamaka kuti ana abwere ku sukulu mu chizungu timati enrollment komanso athe kumvetsera mkalasi pamene aphunzitsi akuphunzira. Olo mungalemele munayambila phala phala chakudya number 1. 10 October ndi tsiku lomwe mayiko amakumbukira za phala ndipo mwambo omwe Mary's Mills inakonza pa sukulu ya primary ya Lingadzi unatsogozedwa ndi mutu wakuti muli mphamvu mu phala. Nkhani za atendeza mwezi kumatisanasiyana na insomito yake bungwe la MISA Malawi adzudzula anthu ena omwe achitira za mtopola mkulu wa MBC ya George Kasakula. Boma alilangiza za mmene lingagwiritsire ntchito miyala ya mtengo wapatali. Nkhani zina ana 39 mwa 100 aliwonse ali ndi vuto lonyinjera mboma la Chikwawa. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.